Si le kan caan a tlin cang caah Baibal relnak le thlacamnak in kan caan kan van thawk ko lai. Kuatkhat chanrelnak, relnak 16, caang 8 in 11nak tiang ka van rel lai. Bawipa sinah lunglawmnak bia kha Bawipa sinah lunglawmnak bia chim tuah u. A min kha au tuah u. Mi zakip kha a tuahnak hngalhter tuah u. Hla in hlorh tuah u. Hla in thangṭhat tuah u. Khuaruahhar a rianṭuannak vialte kha chim tuah u. A min thiang cu sunparnak ah hmang u. Bawipa a kawlmi hna lung kha i lawm hna seh. Bawipa le a ṭhawnnak kha kawl tuah u. A hmai kha kawl lengmang tuah u. Cathiang kan relmi cungah Pathian nih thluachuah pe ko seh. Pathian sin thla kan cam lai. Dawtnak le velngeihnak in a kan hruai zungzal i kan nunnak ngeitu Bawipa, nihin tuchun caan zong Bawipa, nangmah lamhruainak thawngin hika hmun ah Bawipa, nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha na kan pek ṭhan caah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa, hika hmun ah kan in thangṭhat tikah Bawipa, na thawngṭha kan theih laimi siseh, hlan kan in thangṭhatnak le zeizong vialte hi ka hmun i kan in thangṭhatnak a phun zakip in Bawipa a pakhatnak nangmah sunparnak ah cang ko seh. Bawipa hi ka rami pumpak cio siseh, online Bawipa an thangṭhatmi siseh, Bawipa pakhat pumpak cio in hlawknak thazaang thar kan hmuh khawh nakhnga Bawipa na Thiang Thlarau in kan bawm ko sawh. Cu lawng si loin Locus Center i kan fale Sunday school kaimi hna zong Bawipa an i cawnpiaknak siasiamah te nih cawnpiak hna zongah umpi hna law Bawipa na thlang na Thiang Thlarau rianṭuannak in umpi ko hna. Bawipa hika kan in thangṭhat tikah Bawipa mithmuh ral siseh mithmuh lo Satan rianṭuannak kan ral chung in kan kan khamh law Bawipa kan in thangṭhatnak ah Bawipa lunglawm te le hnangam tein nangmah sinah Bawipa thazaang a hmu khomi le a la khomi kan sinak lai kan hruai. Bawipa tuchun kan in thangṭhatnak kan program vialte hramthok na dong tiang nangmah nih kan hruai ko tiin na kut thiang ap in khamtu Jesuh min zaangfah kan hal Pa Pathian. Amen. Zarhkhat chung kan um kan kalnak ah Bawipa nih lam a kan hruai i tuni a biakinn thiang ah kan phanter caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu cu kan dihlak tein Bawipa thangṭhatnak kan rak dir hna lai i Thiang Thlarau ka ngei tiin Bawipa kan rak thangṭhat ṭi hna la. Sualnak ruangah. thianghlim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualthawhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan hum tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Ka dih. Slide te kha kan tuah piak ta u law. Nihin kan cawn dingmi cu Korin cakuat pakhatnak ṭhiamṭhiam. Kan cawn dingmi cu kan pum bodies hi Pathian biakinn a si ti Paul nih a kan cawnpiak ning kha nihin ah zoh hna usih law i ruahṭi hna usih ti kha ka duhmi a si. Hi taktak ahcun nihin ka donghnak zong si tuante ka rak chim ning ah khin cun nihin hi Thiang Thlarau kong ka chim ding si nain zei si poah ah kan pastor pakhat chungin hi te hi vei ah vun kan chim tuar law tiah hei ti caah khin Thiang Thlarau kha ka kaltak ṭhan i kan pum hi Pathian biakinn si ti lei kap tu ah khan vun chim ka duh i atu lio Laimi USA chungah siseh hmundang ka dang ah Laimi kan dirhmun hoih in hihi nihin ah chim ka duhmi kan tawn cuahmah liomi thil kong a si. I mahhi kan dihlak tein vun rel ṭi tu usih. Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu Thlarau cu nan chungah a um i Pathian nih an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si. Amah nih in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u. Pathian biakinn cu an kha nan hngalh i Pathian Thlarau nan chung i a um zong kha nan hngalh. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si, nanmah hrimhrim cu biakinn cu nan si. Hihi Paul nih a chimmi a si. Hihi a tawinak tein ka ṭialmi ai tel lo. A context cu hi he pehtlai in Paul nih chim duhmi cu dawtnak nan kalter nan kaltak caah ṭhencheunak a chuak a ti. Ṭhencheunak a chuah cu dawtnak nan ngei lo caah a si ti kha a context nain cu dawtnak kaltak in thil a cangmi lei hoih in nihin context in vun chim ka duhmi si. Zumtu hna pum atu kan relmi chungah zumtu hna pum body cu Thiang Thlarau biakinn si ti kha Paul nih chim. A pahnihnak ah zumtu hna pum chungah Pathian nih pekmi Thiang Thlarau cu um a ti. Zumtu hna pum cu amah ta a si lo, Pathian ta a si ti. Zumtu hna kannih Pathian a zummi hna kan pum hi kanmah ta a si lo ti kha a fianter. Pathian biakinn body cu a thiangmi a si, nanmah hrimhrim cu a biakinn a body pum nan pum cu nan si ti kha Paul nih a chim. Cucaah nan pum body kan pum kan body pi hi body cu Pathian sunparnak caah nan hman awk a si a ti. Nan pum cu a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin nan pek awk a si a ti. Kan pum cu Pathian sunparnak le thangṭhatnak ah hman dingah Baibal nih a kan chimh. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih Paul nih a vun pe ṭhanmi cu sihmanhsehlaw ahohmanh nih Pathian biakinn pum cu a hrawh i Mirang cun hrawh kha destroy tiah Mirang Bible a dihlak nawn tein destroy ti kha an hmang i ahcun amah cu Pathian nih a hrawh so cun destroy ve lai tiah Paul nih a ti. Kan pum cu Pathian biakinn a si ti kha biatlang si. Hrawh timi Pathian nih Pathian biakinn a hrawh ahcun Pathian nih amah cu a hrawh ve lai ti a chim tikah hrawh khi Mirang holh in Mirang Bible ah destroy tiah a ti. Mirang dictionary in a sullam cu destroy timi cu demolish timi ah khin ai lo i inn ṭheh inn pakhat hrawh khi cucu demolish kan ti. Atu kan inn hi kai kan cawkmi inn khi kan ṭheh lai kan timi khi Mirang nih demolish tiah an ti. Kai kan ṭheh dingmi kan inn tiva tili kam te khi cu Mirang nih demolish an ti. Mah kan ṭheh um ti lomi khi destroy ti kha Mirang dictionary pakhat ah a chim. Cun destroy timi hi raise timi in a langhter ṭhiamṭhiam i destroy timi Mirang i raise ti a langhtermi ahcun inn pakhat a dihlak in hrawk dih cikcek ti khi macun raise timi Mirang dictionary cun a langhter ṭhan. I a cheu nih destroy cu Bible lei in an chim tikah violent action causing physical death tiah an ti. Cucu khi Bible dictionary in a chimmi si. A fak ngaimi pumsa thihnak tiang phan khawh khi destroy timi chungah Bible lei hoih cun cutiang cu le khawh, ruah khawh, chim khawh si. Cucaah Paul nih Pathian biakinn a hrawktu cu Pathian nih amah cu a hrawh ve lai tiah a chim tikah zei bantuk tiang hrawh a si lai ti hngalh a si lo nain ruah khawhmi cu Pathian hmai ah duh a nung lo ngaingaimi le ṭih a nung ngaimi thil a si ti cu a fiangmi si. Nan fiang ko lai. Pathian biakinn hrawh cu Pathian hmai ah duh a nung lo ngaimi fih a nung taktakmi thil a si ti kha cu a fiangmi si. I Reverend Thong Hlei nih Korin commentary a ṭial ning ah a ṭialmi chung i a ṭialmi cu Paul nih hi bia a chim tikah Uzzah nih Pathian kuang a a kut in a tongh i Pathian nih a thahmi kha a thinlung ah a chuak men lai tiah a ti. Samuel pakhat paruk pasarih. Uzzah cu Pathian kuang a tongh caah Pathian nih a thah. Cucaah Pathian nih hrawh ti kha i Reverend Thong Hlei nih hi Paul nih hi bia chim ah hin a thinlung ah hite hi cuan chih rua chin a chim ṭho lai ti a chimmi a si. Pathian nih a man in a cawkmi pum biakinn, Pathian nih a pekmi Thiang Thlarau umnak pum biakinn, harnak pek, hrawh, Bracket ah kan chim ahcun nunnak lak, mah le mah i thah, lai va nawng hna hi Pathian nih a duh lo ngaimi thil le fih a nung tukmi thil a si caah zumtu nih tuah lo hrimhrim dingmi thil a si. Nawlbia pahra chungah a biapi ngaimi pakhat cu Exodus 20 ah lai nan nawng lai lo, you shall not murder tiah a ti. Lai nan nawng lai lo ti kha nawlbia a ngan ngaimi pakhat a si. Tony Cook nih suicide is not the will of God for his children a ti. Pathian mi hna mah tein nunnak i lak cu Pathian duhmi a si lo tiah a ti. Phundang cun mah le mah ai thatmi khi Khrih Pathian a zummi hna nih mah le mah i that, mah le mah nunnak i lak khi Pathian a duhmi, Pathian duh lomi thil a si ti kha vun fian deuh ter ka duh. Cucaah mah tein nunnak i lak, suicide cu minung pakhat nunnak lak lainawn a si caah Pathian hmaiah duh a nung lo ngaingaimi le Pathian nawlbia buar pakhat a si ti kha Exodus chungin Tony ṭialmi chungin vun chim khawh a si. Jesuh nih Moses nawlbia ai hre te ka tuah vialte a ti le profet hna cawnpiaknak vialte vialte a tampi vialte cu hi nawlbia pahnih chungah an i khum dih tiah Jesuh nih a ti. A pakhatnak, Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai ti kha nawlbia pahra chung i hihi ai khum dihmi kha Jesuh nih a lak. A pahnihnak ah na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti kha nawlbia ngan taktak pakhat a si ti kha Jesuh nih Matthai chungah a lakmi si. Bible cathar a lakmi si. Innpa dawt hi nawlbia ngan pakhat a si bantukin mah le mah pum i dawt zong hi nawlbia ngan ṭhiamṭhiam a si. Mi pakhat nih a pum cu a dawt ngaingai ahcun amah le mah pum hrawh destroy ding hrimhrim a si lo. Amah le mah a nunnak ai lak ding zong si lo. Fak deuh kan chim ahcun amah le mah ai that ding hrimhrim si lo. A pum ai dawt ahcun a pum zong harnak pek ding si fawn lo. Ṭha tein zohkhenh le kilven ding tu kha a rian a si. Tony Cook ṭhiamṭhiam nih suicide is an act of self-abhorrence a ti. Mah le mah nunnak i lak, i thah cu mah le mah i huat, mah le mah i duhlonak ruangah a si tiah a chim. Kan i that, kan i nawng, mah le mah nunnak kan i lak hi kan pum, kan mah le mah kan pum kan i daw lo, kan i hua, ka pum hi zeihmanh si ti lo, ka nunnak zeihmanh si ti lo ti i huatnak chungin a chuakmi si ti. Cucaah suicide cu mah le mah pum i dawt lo ruangah a si ti kha a tawinak in vun langhter ka duh. Mah le mah nunnak i lak suicide cu lainawn a si. Mah le mah nunnak i lak cu mah le mah pum i dawt lo a si. Mah le mah nunnak i lak cu Pathian nih a man in a cawkmi Pathian ta zeirel lo a si. Pathian nih pekmi Thiang Thlarau biakinn hrawh a si. Pathian biakinn a hrawktu cu Pathian nih amah cu a hrawh ve lai. Mah le mah nunnak i lak cu mah zawn lawng aa ruatmi selfish an si. Bracket ah innchungkhar chuahpi u le nau a daw lomi, nu le pa a daw lomi, hawi le kom dawtu hna a daw lomi, Baibal nih na innpa na dawt lai tiah ti caah Pathian a zummi vialte a daw lotu tampi um. Cu vialte a daw lotu an si. Mah le mah nunnak i lak cu thaizing na ceu dawh a tlang te kho lai tiah aa ruahchan kho lomi an si. Phundang in cun miralchia an si ti khawh zong a si. Donghnak. Kan pum cu Pathian biakinn si ti hramthawk kan chimmi kha. Cucaah Pathian nih a man in a cawkmi kan pum le Pathian Thiang Thlarau umnak biakinn kan pum cu amah Pathian sunparnak ca le thangṭhatnak ca tu ah hmang u tiah Paul nih a kan ti. Pathian ta a simi kan pum cu dawt ding in le ṭha tein zohkhenh kilven dingah Pathian nih a kan timhpiakmi pum a si. Kan pum harnak pek, hrawh, suicide cu Pathian nih a duh lomi thil, Pathian nawlbia buar pakhat a si. Kan, kan chimmi Pathian nih lungtlin ahcun thluachuah kan pekpiak ko seh. Good morning. Bawipa nih zarhkhat chung kan um kan kalnak cio ah lam a kan hruai i nihin ani thiang ni Pathian biakinn thiang chungah hi bantukin mithmai kan in hmuh hna caah kan i lawm. Nan dihlak cungah Bawipa thluachuah a thar in tlung ko seh. tonnak le thawngthanhnak in caan kan vun peh ta lai. Kan chungtel a simi hlan ahcun tlangval a si. Hre Bik Ceu, atu cu Pu Hre Bik Ceu si cang. Laitlang bak ah nupi va ṭhi. A nupi zong Pathian nih lamhruainak thawngin kan sinah dam tein a hung phan tiah kan theih i zaangfah tein Hre Bik le an nu kha nan umnak hmun te kan dirpiak ta u law nan i pumh khawh ahcun. Eh, ka an si hi kan lawm. Bawipa nih innchungkhar nan khuasaknak le nan ṭhutdirnak ah thluachuah an pe ko hna seh kan i lawm. Cun nihin hi Dallas lei in mileng kan vun ngeihmi um i Pu Peng Thang le a chungkhar annih cu chung member bantuk kan ruah cia mi kan dirpiak ta ve lo. Chungkhar kha ee siseh kan lawm. Bawipa nih an rak lam an hruai bangin an kir lei zong thluachuah in pe ko hna seh. Cun kan sinah kan pumhpimi Rochester, New York lei in Reverend C. Rual Peng kan pumhpi tiah thawng kan theih zaangfah tein kan dirpiak ta lo. Ka han si. Kan lawm. Bawipa nih rian na ṭuannak thluachuah in pe ko seh. Cun van don ṭhan lawlaw kan duhmi cu nihin ah thawngṭha kan chimtu kan pastor cun tutan Bible Conference ah cawnpiaktu i kan sawmmi Pastor Hrang Lian Thang le a chungkhar kha vun dir ta ulaw Thangpi nu te zong kha. Kan lawm. Bawipa nih a rian nan ṭuannak ah thluachuah in pe hna seh law thawngṭha chim lai zongah theihternak kha vun tuah si te lai caah cu vial cu siseh law lawmhnak vun langhter kan duhmi a um. Kan chungtel Pi Ni Cer Khunkhun nu hi dam deuh lo ruangah si aa thlopnak in thazaang a der pah sihmanhsehlaw Pathian nih ṭhawnnak a pek nihin a kan pumpi khawh tiah kan theih i vun kan dirpiak ta lo Khunkhun nu kha. Bawipa nih hi i thawkbulnak hi na lamthluan ah lam in hruai selaw dam ṭhawnnak damnak tling zong in zaangfah ko seh. Cun lunglawmhnak vun langhter kan duhmi cu nihin ah kan put kan pulpit i pangpar dawh taktak i kan hmuhmi hi hika hin Pu Thawng Cung Lian Rhoda pa nih a darling Rhoda nu a chuahcam lawmhnak ah a kan ṭamhpiakmi a si. Happy birthday Rhoda nu tiah van ti selaw lawmhnak ah kan si. Tu bantuk i surprise hi pa pawl nih kan i cawn ding zongah ṭha ngai ruat kan ruah i kan i lawm. Kan Bible conference tu kum ah tlamtling tein Pathian nih lam a kan hruai i kan tuah kho. Cawnpiaktu ah kan sawmmi hna hi kanmah kan Khrihfabu Reverend Henry Van Zeu Lian si, Van Van pa, cun Texas in hika Pastor Hrang Lian Thang zaangfah tein nan pahnih kan dirpiak ta tu. Kan i kan i kan i lawm. Tutan an kan cawnpiakmi a ṭha tuk. A kai khomi cu kan i hlawk taktak si. Cun a kai kho lomi zong nih online an rak zoh i video zong an zoh khawh ṭhiamṭhiam si. Hihi kum khat ah voikhat kan Khrihfabu nih Bible conference, Bible cawnnak hi kan ngeihmi si caah hmaikum kan tuah ṭhan tik zongah caan pek khawh kan i zuam hna usih ti zong vun in sawm kan duhmi a si. Vawlei sicah ngaihchiatnak kan hrial khawhmi a si lo i tikah Khrihfabu ah ngaihchiat kan tonnak le ngaihchiat kan i hrawmpinak vun langhter kan duhmi a um. Laitlang lei in kan chungtel a simi Pu Van Lian Ling i a pa Pu Hoi Ling Zabung khua siseh, cun kan chungtel a simi Pu Lian Cin i a chuahpi a u Pu Than Chum nih Congthia siseh, cun Pu Ṭha Bawi Thawng i a pa Pu Zam Cung nih Kalaymyo ah siseh, damlonak in an kan thihtak tiah thawng kan thei i Khrihfabu nih pastor te hruainak in chungkhar ngaihchiat hrawmpinak le ṭhutpinak zong kan ngei. Ngaihchiat a tongmi hna chungkhar Bawipa tu nih hnem ko hna seh law thazaang thar pe ko hna seh ti kha Khrihfabu i kan ngaihchiat hrawmpinak vun langhter kan duhmi a si. Thawngthanhnak vun langhter kan duhmi cu bulletin chung zongah a um ko bu ah khan vun nolh ta kan duhmi cu mino hruainak in November ni 15 zarhte ah khin Family Picture Fundraising timi tuah ding an si. Hika an langhter bantukin chungkhar 30 tiang lawng kha an cohlan lai i hihi a man an khiahmi zong hi a leng ah family picture i thlak ahcun hinak tampi dih ding a si caah nihin thawk in November ni 8 tiang min pek khawh si ti kha mino lei ṭuanvo ngeitu sinah pehtlaih ding a si. A donghnak thawngthanh kan duhmi cu Khrihfabu zongah kan thanh cang bantukin November ni 6 in ni 8 kar hi Des Moines, Iowa CBCSA hruainak in pa bu conference zum ding a si. I cu ahcun pa bu vialte pa paohpaoh min pek ding ah hika vun in sawm nolh kan duh hna i a kal kho dingmi paohpaoh kha keimah sinah min pek a si. A naih nawn cang caah min pe ding kha keimah sin i min nan pek ding hika hin thawng vun thanh kan duhmi a si. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Amen. Pathian mithiang kan rak rel hmasa lai i cu hnuah Bawipa sinah thlacamnak kan rak ngei te hna lai. Baibal Cathiang rel ka duhmi Salm number 34 caang 8 in caang hranak kha rel ka duhmi si. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung aa lawm. Mi vialte hna Bawipa cu ṭih tuah u. Amah a ṭihmi nih cun an herhmi thil vialte kha an hmuh. Chandeih hmanh hi rawl hmu loin um tawn i rawlṭam in a vak tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl a zulmi cu an baumi um bal lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl a zulmi cu an baumi um bal lo. Thla kan cam hna lah. Zeizong vialte cung i nawlngeitu Cungnung bik Bawipa nung Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat um selaw na pennak kau chin ko seh. Bawipa tuzing tuni caan ah kei Bawipa mithiang lo misual bik mithurhnawm bik pa nih ICBC nangmah an zumtu hna le nangmah an biatu hna nangmah an ṭihtu hna nih nangmah na hmaika ah na chaw a thiang tukmi na sinah ap dingah Bawipa ka dial tikhin misual ka si Bawipa hmasa ka sualnak rak ngaithiam tiah Bawipa kan nawl. Maw Bawipa nangmah an zumtu hna nangmah na tlang thiang ah nangmah thangṭhat ding le nangmah biak ding kan rat tik ahhin nangmah an thei taktakmi le nangmah an zum taktakmi nih cun dam man a si ṭhawn man a si, lawmh man a si, nun man a si tiah an theimi hna le Bawipa an zumtu hna nih na hmaika ah thawhlawm siseh, nundamnak siseh, cheuhra cheukhat in siseh, nangmah na hmaika Bawipa thawhlawm tlawm ti an rak ratpi. Pathian nangmah nih a thianghlim bik in rak cohlan piak hna law Bawipa hi bantukin an petu hna zong nangmah nih Bawipa taksa damnak pe hna law thlarau damnak pe hna law kawlhawl khawhnak thazaang pe hna. Bawipa anmah an cungah a petu hna cung cio ah khan Bawipa na thluachuah a la 30 a la 60 a la 100 in Bawipa an tinconak ah zaangfah ko hna. Bawipa hi chawva zong hi kan Khrihfabu caah ṭhahnem santlai a si i rawl ei awk a nei lomi hna Bawipa an khimnak le Bawipa an lawmhnak caah nangmah thal chuahnak rak pe ko hna. Tuzing kan nunnak kan chaw nangmah na kut thiang chungah chanh bu in thihnak a tei a tho ṭhan Bawipa Jesuh min chan lawng thla kan cam kan Pathian. Amen. Hello. Hmasa bik ah caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Kei hi hlasak ca lawng ah a rak chuakmi ka lo ka lo lo si lo ka si ko. Tu cu zarhpini rian ka ṭuan ti lai lo ka rak pum cang tawn lai timi zong kha kan chim ta duh hna. Cun pakhat te nan duh ning in ka sak khawh lo sual ahcun kei hi khawt kaa hruk bal lo e. Khawt hruk hi kaa ziak lo ngai. Kaa hruk lo le ka nu nih inn ṭin ah ka ka nu ka ci a cunglei tu cu kaa rak hruk. Tuni Bible Sunday si bangin ka sak Bible Cathiang Bible Biathiang timi hla ti ka rak thim. Thazaang la cio ding kan sawm hna ka lawm. Hello, hello. Zei Zeizong vialte hi Bawipa nih pekmi kan nunnak lamtluan cawnpiaktu cu thil vialte i a sunglawi bik laksawng sung cu Baibal bia thiang a si. Baibal kan ceunak kan fimnak a si. Kan nunnak lamthluan cawnpiaktu kan thlalang a si. Dinnak lam kan hmuhnak hnga Baibal lam hruaitu a si. Pathian thluachuahmi Baibal bia thiang Hlia le thlik tiang in aa hlen khawh dih. Pathian bia cu a nung, a ṭhawnnak hmualmi Mi thinlung chung ah bia nem chim in kan hnangamnak a si. Baibal kan thazaang kan ṭhawnnak a si. Ngaihchiat lunglawmhnak ton caan ah a kan hnemtu a si. Thazaang thar a kan petu Baibal kan hnangamnak. Pathian thluachuahmi Baibal bia thiang Hlia le thlik tiang. Bawipa nih sual ko seh. Nihin cu Bible Sunday a si i Bible Sunday he pehtlai in Bible thiang cu kan nun lam hruaitu a si tiah hla ṭha tuk a kan sakpiaktu a ṭha cung zongah kan i lawm tuk ti zong vun chim ta ka duh. Bulletin zong a um bantuk khan nihin ah hin Bible caah Bible chuahnak le phawtnak caah Bible he pehtlaimi rianṭuannak caah tiin special collection zong kan ngei lai i timhtuahnak rak ngei cio dih zong in kan in sawm chih hna. Atu caan cu nauthar caah thlacamnak le certificate peknak a si lai i certificate pekpiaktu ding le kutlaitu ding ah khan kan senior pastor hmai ah vun ka chuahpi ding ka vun sawm i cun nauthar a rak ap ding ah Pu Samuel Cung Samuel Sang Hlei Cung le Pi Cin Cin Khai nih nan fapa te David Lian Cung hmai a rak chuahpi ding kan in sawm hna. ICBC Khrihfabu Pathian nih thluachuahnak tampi a kan pekmi lakah a sunglawi bikmi pakhat cu hringtu nu le pa ṭha tampi kan in ngeihmi hna hi a si. Cu chungah nihin ah hin fapa rosung te a rak aptu hna Pu Samuel Sang Hlei Cung le Pi Cin Cin Khai zong hi hringtu nu le pa ṭha kan in ngeihmi hna nan si. Nan cungah kan i lawm tuk. Fapa rosung te nan ngeihmi cung zongah kan in lawmhpi tuk hna ti zong kha vun chim ka duhmi a si. Kan fapa te Pathian nih thluachuah pe ko seh. Pathian bia ka vun rel ta lai. Luka a ngan pahnih a hme 22 in ka vun rel lai. Moses nawlbia nih nan tuah lai tiah a timi thianh caan kha Joseph le Mary caah cun a phan. Cucaah annih nih ngakchia cu Bawipa hmai i chanh awkah Jerusalem khua ah khan an kalpi. Hi Baibal ca te vun rel ah hin thil pakhat theihtlei bantuk a hung ummi cu nawlbia nih nan tuah lai tiah timi i thianh caan kha Mary le Joseph caah khan a hung phan timi te khi si. I hi a background hi Leviticus a ngan hlei Leviticus a ngan 12 a hme paruk le pariat karah khan a um i cucu zeidah a si tiah cun fanu fapa nan ngeih tikah nu le pa nih i thianh caan timi hi a um. Fa nan ngeih tikah fapa nan ngeih ahcun cu ni ah fanu nan ngeih ahcun cu ni tiang hi cu ni ah nan thiang. Nan thian caan a hung phanh tikah nan fale tete kha biakinn ah nan rak ratpi hna lai i raithawinak sual raithawinak caah laileng muṭhuro te maw nan, nan pekchanh lai i cuticun Pathian he remnak nan ser lai timi um. Tikah hin Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu fanu fapa ngeih tikah Pathian sin i rak ratpi, rak ap tikah hin fale ca lawng kha si loin nu le pa zong kha Pathian he remnak nan ser lai timi te kha a um. Mah cucu a biapi ngai te nihin ah hin a thar in hun chim ṭhan ka duh. Cucaah cun nau Pathian sinah kan ap tikah hin naute Bawipa kut ah kan ap lawng si loin nu le pa zong nih hin a thar in Pathian he i remnak, Pathian sinin ngaihthiamnak, Pathian dawtnak kha a thar in vun cohlan ṭhannak le Pathian sinah nun i pekchanhnak kha ngeih si ve timi te kha nihin ah hin vun chim ka duhmi a si. Cucaah cun nihin ah hin David nulepa zong David caah pekchanhnak kan tuah bantuk hin nanmah nupa ca zong ah hin pekchanhnak kan tuah chihmi a si. Nan thinlung tein thla pekchanhnak rak ngei cio ti zong kha kan sawm hna. Thla kan cam lai. Maw a lianngan bik cem kan biakmi kan Pathian, nihin ah hin na fale nih nangmah thangṭhat i biak dingin nunnak damnak le caan ṭha na kan pek ruangah hin kan i lawm tuk. Nihin kan caan chung zongah nangmah in na kan umpi, na Thiang Thlarau in lam na kan hruai ti zong hi kan zumh caah kan hna a ngam tuk. Atu zongah hin na sinah lawmhnak chim ding nganpi kan ngei. Hika ah kan Khrihfabu chungtel a simi hna na fale Pu Samuel Sang Hlei Cung le Pi Cin Cin Khai sinah fapa rosung David Lian Cung na pekmi hna cu atu ah hin na hmaika ah kan rak chuahpi i nangmah nih kan fapate hi zohkhenh ding le a nun chung vialte lamhruai i thluachuah pek dingin Bawipa na sinah hin kan hun dir i thla kan hun cam. Maw Bawipa, kan zaangfah law misual santlai lo kan thlacamnak hi kan cohlang hram ko. Nihin ah hin hi kan fapate David Lian Cung a nunnak hmailei thluachuah hmuhnak caah hin nangmah kan in bochan bik ko. Bawipa, nangmah nih a nun hi lam run hruai, thluachuah run pe, him tein run kilveng law a chuah ri in nihin ni tiang thluan a chuah na umpi bantuk hin nihin thawkin a nun chung vialte nangmah nih run kan zohkhenh piak ko tiah thla kan cam. Nangmah sunparnak a petu fapa a si i minung tampi caah na thluachuah a phortu fapa a si nakhnga a hmette hin nangmah nih lamhruai law ṭhatṭhan in ṭhanter hniahmah law a pum in siseh, a fimnak in siseh, cun thlarau in siseh, Bawipa, ṭhatṭhan tein a ṭhang hniahmah mi si ko seh law tiah a caah thla kan cam. Maw Bawipa, nihin i a caah thla kan cam tikah hin na bia chung kan hmuh bantuk tein a nu le pa ca zongah thla kan cam. Hi bantukin nupa ṭha Khrihfabu nih thluachuah kan hmuhmi cung zongah hin kan i lawm. Hmailei an nunnak zongah hin nangmah aan dawtu, nangmah aan ṭihzahmi nuva ṭha si hna sehlaw an fale zong ṭha tein a cawnpiak kho i a ci a cawm keng kho i nangmah lam le a hruai khotu si hna sehlaw Khrihfabu ca zong bochan awk a tlakmi fale na fale si chin ko hna seh tiah thla kan cam. An chungkhar khar dihlak vialte an nunnak zong nangmah kut chungah kan in pek. Cun Khrihfabu zong nih hi fapate David Lian Cung nihin ah kan hun ap ri te zong hin hi kan fapate caah siseh, kan fale vialte caah ṭuanvo kan ngeih zia le hi kan fale caah hin nangmah na lam ah hruaitu dingin Bawipa, nikhat hnu nikhat in kar kan hlan khawh chin nak hnga ding ca tiang zong hin kan nunnak zong nangmah kut chungah kan in pek fawn. Zeizong vialte nangmah nih ṭha na ti ning in lam kan hruai, kan thlacamnak zong kan cohlang hram ko tiah Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Tampi kan i lawm. Thangṭhatnak hla sa ding kan zate dir hna seh. Na kul tlun a lami na kal lengmang lio ah biatak tein na ruah awk a duhmi a um. Aw Bawipa, Nihin thawngṭha a kan chimtu ding hi Bible Conference chungah cun a konglam kan chim pah lengmang ko nain Bible Conference i a kai kho lomi le cun nihin hi a hmu hmasa bikmi hna kan um sual ah tiah a konglam tawi tein thawngṭha chim hlan ah kan vun tuah ta lai. A min cu Pastor Hrang Lian Thang a si. Atu lio hi Texas i Mi A Baptist Church ah pastor a ṭuan liomi a si. A chungkhar kong tawi tein ka chim ta lai i an nu hi a nupi hi a min ah Pi Ṭhanawn Zing a si. ICBC he kan i pehtlaihnak bik cun foinak cun ICBC i kan church chairman zong a rak ṭuanmi tleicia Pu Kep Ling Kheng Mual a nau fanu a si i amah zong hi MDiv a dih cang vemi a si. Pathian nih fapa pahnih an a pek an pek a pek hna i Thangpi le Lian Lian an si. Cucaah cun an nupa te Thangpi nu le pa tiah auh khawh an si. I Pastor Hrang Lian Thang hi Hakha i Chin Christian University ah khin lecturer kum riat chung a ṭuanmi a si. I US ah hin Princeton Theological Seminary ah sian a rak kai i MTH New Testament in a dihmi a si. Princeton sianginn cu hikan kan pastor Reverend Dr. Hrang Hlei zong a rak kainak sianginn kha a si. I cu sianginn a dih le cangka tein atu i a ṭuannak Mi A Baptist Church nih hin kan sinah rak kan ṭuan piak ko, atu lio cu kirawk zong a ṭha rih lo tiah an ti, an tlaih i an sawm i cuticun an nupa furual te cu ka cun an um lio te a si. I atu tan ah hin ICBC Bible Conference ah hin hodah cawnpiaktu ah kan sawm hnga tiah pastor te nih kan i ceih tikah hin kan thinlung chungah hin amah hi hngalngeihnak nganpi kan ngei. Nihin Khrihfa nun kongah Paul nih a kan cawnpiakmi khamhnak thawngṭha he hin a kan cawnpiak khotu dingah hin amah hi a ṭha bik ko lai tiah kan sawm i cuticun amah zong nih dawtnak le zawnruahnak nganpi he a kan cohlan i a Khrihfabu zong nih lunglawm tein an rak thlah i cuticun nihin ah kan sin a phanh khawhnak hi si. Nizan ah lawmhnak bia ka khat te ka chimmi kan Khrihfa pa pakhat nih a lungtling deuh lo tu zing ah khan a ka chalhmi um. Bia na chimmi ka lungtling lo ti zei ruangah ka ti i kan i ruahnak nakin an cawnpiakmi a ṭha deuh te na ti. Cucaah cu a ṭha sai lo ding na ruah a ka ti. Ah, a si bak lo ka chim palhmi kan i lawmh tuk bia kan chim ah kan palh lengmang a si ko vei ah kan i lawmh tuk bia kha a si ko tiah ka ti. I atu tan ah hin a kan cawnpiak dingmi hi kan i ruahnak leng in cawnpiaknak no na kan kuat lai kan timi hmanh kha a rak kan kuat ciammam i a ṭha tuk i cauk lawn chuah usih ti tiang kha kan lung ah chuak i cuticun khi kan i lawmh tuk ah khin lawmhnak bia kan chim ah te khan kan chimmi kha si ti kha vun chim ka duh. Atutan kan tlangtar he a vun kan cawnpiak i a donghnak i a vun funmi ah keimah zong ka thinlung chung bak i a ṭial a ka vun i ṭialmi cu Paul cawnpiakmi khamhnak thawngṭha le nihin Khrihfa nun timi cu Thiang Thlarau nih a hruai i dawtnak nih a monghmi nun a si tiah bia a hun kan funpiak i mah cucu kum saupi keimah ca zongah a tang lai tiah ka ruah i a cungah kan i lawm tuk. Atu cu thawngṭha chim dingah Bawi Khrih min in kan zapi tein kutbengh bu in vun sawm hna usih. Ka lawm tuk hringhran. Tutan a sunglawi tukmi caan sunglawi taktak a simi, a ngan taktakmi ICBC nan program ah kei zong nan ka telh ve. Nan ka dawt caah si ko, nan ka tlaihchan caah si, nan cungah kaa lawm tuk. Zeizong vialte he Pathian remruat, Pathian khuakhannak a si lai tiah zong ka zumh. Keimah zong nih kaa rak ngaih tuk i mihi ca cawnnak i ka tuahmi vialte siseh, thawngṭha ka chimmi vialte siseh, hi conference chung i ka tuahmi vialte hi ICBC pumpak kho kan hngal hna lo nain hi conference ca lawngte ah kaa timhtuahmi lawngte a si dih. Tlamtling ten Pathian nih a kan hruai. A dih rih lo, tuzan hin a dih te lai i Pathian cungah hin kaa lawm taktak e a ka sawmtu Khrihfabu ICBC upa te siseh Khrihfabu pi nan cungah kaa lawm tuk. Cun hi bantuk caan ah lungtho tein a ka thlahtu Texas i ka ṭuannak Khrihfabu siseh ka ṭuan hawi Pastor Reverend Tha Cung Nung zong keimah um lo karah a re theihnak tampi lai. Hika hmun tein Khrihfabu cung le ka ṭuan hawi pastor cung zongah kaa lawm tuk ti hi ka han nan sin te ah vun chim ta ka duh. Tutan Bible Conference ka vun rat ve tikah hin pumpak in kaa lawmh tuk khunnak cu ka nun chung vialte atu ka chan a cheu tluk te ko ning kum 15 chung tluk Bible sianginn ah full time in ka umnak BTH ka kai lio ten ka sia te nih ka chung i invest an tuahmi vialte MDiv ka kai lio i MIT ka sia siamah te nih ka chung i an ka chimhmi vialte an ka ṭhithruaimi vialte Princeton nih ka chung i an ka tuahmi vialte Khrihfabu nih a ka trainmi vialte khi tutan Bible conference ah hin keimah zong nih ka ngakchiat lio ah ka rak duhmi thil keimah zong nih Pathian nih a ka pekmi a si deuh tiah ka rak ruahmi thil kha tutan ah hin pay off bantuk khin ka thinlung a um i kaa lawm taktak i Pathian cung zong hin kaa lawm tuk i hi thil minung lei in a tlamtlintertu Khrihfabu nan cungah hin kaa lawm tuk hringhran ti hi vun chim ka duh ko. Pathian nih phunphun in ka nunnak a dotdot lam a ka hruai i ngakṭah sianginn ah kum 14 chung ka rak um. Tutan ah hin ka chim awk si ko rua ti ka ruah i hi tluk minung tam taktak nan rak chuah tikah hin kaa lawm tuk i ka chim awk si ko rua ti ka ruah. Ngakṭah sianginn kum 14 ka um chungah hin nuhmei pahmei hna a si kho deuh he si kho lo deuh he fangṭhuam in ṭhangmi ka si. Hika chung zong hin HBC a rak simi nan si ahcun tampi nan i tel lai tiah ka zumh. Cuticun kum 14 chung vai ah fangṭhuam in a rak ṭhangmi ka si. Cuticun BTH ka kai chung zongah hin sual muihnak phunphun chung le a tlamtling lomi thil sining tampi chungah ka um ko bu zongah CCU ka si a siamah vialte nih an rak ka dawt an cungah kaa lawm tuk. Cun MIT zongah chambaunak tampi he sianginn a kai vemi ca a cawng vemi ka si cu chung zongah MIT ka si a siamah te nih hin an ka dawt tuk i ka dih tik zongah hin CCU ka rak ṭuannak ka si a siamah te zong nih hin CCU le CACC nih hin an ka dawt tuk i khoika khoika ah kal lo le tan lo tein CCU ah caan a kan chim lai ti hin bia he an ka denh cia i khoika khoika kal lo tein CCU ah hin MDiv ka dih le cangka hin 2017 in New Testament le research lei hi ka rak chim i ma cu ti te cun ka rak ṭhang i cu lio caan zongah Hakha Peniel Tipil Khrihfabu nih a kanmah pastor min ten HBA ah minister kan in halpiak lai i kanmah pastor min ten lutchuak te hin senior pastor nih a rak ka len i cuticun Peniel Khrihfabu zong nih hin an ka dawt tuk i America Asia an ka sok tik zong ah hin Princeton ka rat tik zong ah hin zei khi si lo Princeton nih hin an ka dawt tuk i Presidential scholarship in zeizong vialte an ka cawm pinah hin ka nupi le ka fale ratnak kong tiang zong hi anmah nih an thokmi si. Zeizong vialte a herhmi hi a ka tawlrel piaktu an si. Ka professor te zong nih an ka dawt. Ka dih hnu zongah mi e Baptist Church nih ziah matiam ko mi cu ziah um chung seh tiah a te te hin an ka leng i tu zong hi mi e Baptist Church ah ka vun ṭuannak hi si. Zeidah ka langhter duh ti si ahcun Pathian nih ka nunnak a dotdot in a ka hruainak vialte kha atu ah hin a tawinak ten ka vun chim tanak a si. Pathian nih hin zeitindah lo ah a chuak i lo ah a ṭhang i ngakṭah sianginn ah kum 14 ummi kha pa ka ngakchiat lio a ka hmumi nan um le kha pa kha ni khat khat ah hi bantukin minung mah vialte hmai ah Bible conference Laimi lakah a ngan bik Bible conference pakhat hna ah hi bantukin bia a chim te lai ti hi nan rak ruahmi cu si lai lo ti ka ruah. Natein Pathian nih Pathian caah cun zeipaoh a si kho ko timi a vun langhnak si kaa lawm tuk hringhran. Bible conference chungah a kaimi hi tlangpi in minung 200 hrawnghrang kan si. Cucaah cun a kai lomi caah kan conference i kan cawnmi fak khun in ruah ding ah ka vun chuahpimi biatlang vannak zongah ka tuah i ka biadonghnak zongah ka tuahmi thil te kha ka hin minute pahnih thum ah ka vun chim ta lai. Zeidah kan cawn timi kha tilo cun a pam tuk sual lai. Member 3000 leng simi 200 lawng nih theih kha cu. Tutan ah fak deuh khun in kan cawnmi cu tampi nain fak deuh in ruat ṭi hna u si tiah kan timi cu Paul khamhnak kong cawnpiaknak le nihin Khrihfa nun kong ah hin Paul nih a cawnpiakmi a biapi tukmi cu kan theih zungzal bantukin zumhnak hi si. Having faith, Mirang cun zumhnak ngeih timi hi biapi tuk in Paul nih a cawnpiak i cucu Khrihfabu nih kum thong hnih tluk chung a kalpi a chim lengmangmi a si. Cu bantukin Paul nih zumhnak timi biafang a hman tik le zumhnak kong a chim tikah hin zeitik paoh ah fak ngai in Paul nih a chim chih zungzalmi cu zumh awk tlak sinak hi si. Being faithful, faithfulness, zumh awk tlak sinak, kan Bawipa cungah zumh awk tlak sinak cucu a chim chih lengmangmi timi hi a fak ngai in kan vun chimmi cu si. Pahnihnak ah kan chimmi cu khamhnak hi a si. Khamhnak co kan ti lengmangmi, receiving salvation, kei cu khamhnak ka co, khamhnak co cangmi ka si tiah kan i nuam tuk i zungzal nunnak khi kan thih hnu zungzal nunnak tiang aa ruahchanmi, aa lawm tukmi kan si lio caan ah hin Paul nih biapi ngai in a chim zungzalmi cu cu khamhnak chungah a nungmi kan si timi, living in salvation timi, khamhnak chungah a nungmi dawh kan si. Cu khamhnak inn chungah zeitindah kan nun awk a si timi hi Paul nih fak ngai in a chimmi hi kan hmuh. Cun pathumnak ah kan vun cawnmi cu Paul nih hin vuikhatnak i thlen timi silomei, a vuikhatnak minung kan i thlen i a vuikhatnak i thlen timi conversion moment te khi, event te khi biapi ngai in chim hi amah nunnak zongah lamkaltu cauk kan rel tikah Paul lungthlennak kha biapi tuk ah kan chiah. Cu bantukin Paul nih a cakuat 13 chung ah hin kan zoh lengmang tikah hin Paul nih hin zumtu nunnak hi aa thleng lengmangmi, dong loin aa thleng zungzalmi, Jesuh Khrih lawhnak lei ah a ṭhang zungzalmi kan sinak kong hi Paul nih fak ngai in a chimmi hi kan cawnmi cu si. Cun Paul nih hin fakpi in i zuam u ti nihin zong hin kan vun chim lai. Nan khamhnak a tlin nakhnga ther le phang in ṭuan ko u ti tiang a kan cawnpiaktu si. Work hard, fakpi in i zuam u, ṭuan u tiah a kan titu a si nain hi lio caan ah Paul cawnpiaknak a kan philh deuh rua, kan va pe lo tuk sual rua tiah ka ruahmi cu Thiang Thlarau nih a hruaimi nunnak, Thiang Thlarau nih a hruaimi zumtu, spirit led life, Thiang Thlarau nih a hruaimi nunnak hi vawlei ah vawlei a kan teiter khotu a si bik lai timi Paul cawnpiaknak hi palinak ah kan vun chimmi cu si. Cun biapi taktak in a donghnak ah kan vun chimmi cu Paul cawnpiaknak ah hin a biapimi lawng tein si dih ko sihmanhsehlaw a biapi cio dih ko nain a cheukhat cu zungzal caah a um lo zongah a poi lomi thil tete khi tampi um ve. Natin Paul cawnpiaknak chungah hin a biapi tuk i a um lo ahcun pumpak nun zong hi a rawk dih i a tla dih i a um lo ahcun Khrihfabu nun zong hi a rawk dih i aa ṭhenṭhek dih timi Paul cawnpiaknak, zumhnak te hna, ruahchannak te hna, dawtnak te hna, cu lakah a ngan bik dawtnak, dawtnak nih a monghmi nunnak, dawtnak nih a monghmi Khrihfabu Paul nih zeitluk in dah um lo awk a ṭha lomi ah a chiah timi pawl hi tutan Paul nih a cawnpiakmi khamhnak thawngṭha le Khrihfa nun kong ah kan vun cawnmi cu a si ti kha minung hi vialte a thong nawn kan si men lai bia in kan khat dih i cute cu vun chim ta lo cu tiah ka sia vun herh i ka vun chim ta. Zei si hmanh ah kan fale nih vun ka kah piak hna seh law. Pathian ṭuanmi ṭuanchuah tiin aa dawhnak in kan vun ti lai i tutan kan tlangtar hi tunai ka chimmi panga chungah a lut dih ṭhiamṭhiam lai. Conference chungah ka chimmi zong aa nolhmi bantuk a lomi a um pah lai. Work out what God works in. Pathian nih na chungah a ṭuan cangmi kha work out tuah. Chuak lakin ṭuan timi Pathian ṭuan ciami kha chuak lakin ṭuan tlangtar in cucu tu thazaang lak ṭi dingin kan vun sawm hna. A vun sau deuh sual si zongah vun ka ngaithiam u law Bible conference zar a si caah a sau le a tawinak hin a rak biapi deuhmi cu Pathian thangṭhatnak kan rat tikah hin Pathian sunparnak kan pek le kanmah vialte zong hi thlarau thazaang nunnak ah lungthin thazaang thar he kan kir ding Pathian kan naih khawhnak ding hin a kan hruaitu si hram ko seh ti hi vun chim ta ka duh i cathiang ka vun rel lai. Filipi dal hnih cang 12 in cang 16 tiang te kha kan rel hna lai. Cucaah ka dawtmi ka hawile hna, Nan sin ka um i ka bia nan ngaih zungzal bantuk khan lamhlat i ka um zongah hin ka nawl ngai chinchin u ti kan duh hna. Nan khamhnak a tlin khawh nakhnga ther le phang lengmang in ṭuan ko u. Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih khawh nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko. Makha Mirang in works in ka timi cu si. Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal makha work out nan tuah lai tiah timi kha si. Hleilinak zei rian nan ṭuan hmanh ah phunzai lengmang lo le bia i el lengmang loin ṭuan u. Hrokhrolnak le ṭhatlonak in a khatmi chan ah hin sualnak ngei lo le a thiangmi si u law Pathian fale bantukin nung u. Nunnak bia nan pek hnanak ah hin an lakah arfi bangin ceu u. Cuti nan si ahcun Khrih ni ah nanmah ruangah ka hmai a hngal ngaingai lai i ka ṭuanmi vialte le kaa zuammi vialte kha pakpalawng an si lo ti kha a lang lai a ti. Mah te hin thazaang kan la ṭi hna lai. Atu i kan relmi hi ka vun rel bantukin cucaah timi bia bakin aa thawk. Baibal kan rel tikah zei bantuk ca kan rel tik paoh ah bia kan ngaih tik zongah cucaah timi kan hmuh a si ahcun a fiangmi cu zeidah a rak chim timi cungin khan chimmi a si peng. A chim cangmi kha zoh ṭhan lengmang a hau. Hika zawn ah cucaah a ti hlan ah Paul nih a chimmi ka rel lomi cu zeidah si ti ahcun kha dal hnih caang ruk in caang 11nak tiangah khan Bawi Jesuh Khrih kong kha a chimmi si. Bawi Jesuh Khrih kha vailamtahnak i a thih hlanah vawlei i a rat hlanah van sunparnak ah a rak um cang i vawlei i a rak rat hlanah a rak um cang i Pathian tluk sinak a ngei ko nain vawlei ah sal sinak tu kha aa lak i cuticun vailam cung thihnak tiang kha nawl a ngai i cu ruang thengtheng te ah cun Pathian nih a cawi i min vialte lakah min cungnung bik a pek ti kha Paul nih a vun chimmi cu si. Kha a vun chim dih kha mu vawlei a rat hlan ah van ah pa Pathian tluk sinak a ngeimi kha amah le amah kha aa lawnter dih i self emptying an ti cu amah le mah kha aa lawnter dih i Pathian tluk si duhnak kha hramhram in i cuh loin vawlei ah sal sinak tu kha aa lak i vailam cung thihnak tiang kha nawl a ngeih ruangah Pathian nih cu ruang thengte ah cun a cawi a thihnak in a dong lo a cawi i min vialte lakah min cungnung bik a pek ti kong kha a chim i cucaah timi nih hin cucaah cun ka langhter duhmi cu cucaah timi nih hin zei le zeidah a peh ti ahcun kan cawnnak chung zong kan chim lengmang mi Pathian nih Khrih vailam cungah a kan limpiakmi a tuahmi indicative Pathian nih a kan tuahpiakmi le cuticun a kan tuahpiak cang caah zeidah kan tuah lai timi tuah fialmi imperative ti Mirang nih an ti tuah a kan fialmi karlak biapehtu kha si tu kan relmi aa thawknak kha cucaah cu nannih Filipi Khrihfa mi hna Filipi khua i ummi zumtu ka dawt le hna ti Paul nih Khrih nih toidornak lungthin in sal sinak tu kha aa lak i vailam cung thihnak tiang Pathian nawlngaihnak ruangah Pathian nih sunparnak a pek i cu bantuk lungput cu nannih zong nan ngeih awk a si. Hi Khrih sining zohchih in hitihin nan nun awk a si ti khi Paul nih chim a vun thawknak a si. Cucaah cun pakhatnak ah caang 12 caang 13 khi a caang teten kan vun zoh ta lai i nan khamhnak a tlin khawh nakhnga ther le phang in ṭuan ko u tiah ka hin caang 12 le caang 13nak ah Paul nih a kan ti. Ziah kan cawnnak ah khan Pathian vel thawngin Khrih chungah kan zumhnak Pathian vel ruangah Khrih chungah kan zumhnak thawngin khamhnak timi kong kan cawn. Cuti si ahcun hika hin Paul nih nan khamhnak a tlin khawh nakhnga a ti ko cu. Ziah Pathian nih a kan pekmi khamhnak hi a tling lo ma? Jesuh Khrih nih vailam cung i a tuahmi hi a tling rih lo maw? Kanmah tein maw kan i zuam cuahmah lai i kan khamhnak hi kanmah tein maw khamhnak kan i ser lai? Kan i zuam, kan i zuam, kan i zuam lai i maw minung nih hin khamhnak hi kan hmuh khawh lai ti bantukin vun ruah sual a foi ngaingai. Kan cawnmi vialte Pathian vel kan chim lenmi vialte zong cu ta zia zeidah si kun? Pathian vel thawngin Pathian vel ruangah kan ti lengmang mi tiah vun rel sual a foi ngaingaimi si ṭha tein zoh hmanh u. Nan khamhnak a tlin nakhnga ther le phang in ṭuan ko u a ti. Natein hi kan fian khawh nakhnga ding ca hin a tlawm bik ah thil pahnih kan zoh ta a hau. Pakhatnak kan zoh dingmi cu zeidah si ti ahcun Paul nih a timi cu ka hin ka dawt le hna a ti cu my beloved a ti. Ka dawt le hna timi cu zumlotu khamhnak a co rih lomi khamh a hau rihmi hna sinah Paul nih zeitik hmanh ah hmang bal lo. Khamhnak a co cangmi, a zum cangmi Khrihfabu chungah a um cangmi an si ti kha a fiang bakmi si. Nawl a ngai zungzal cangmi a ti cu Paul nih nawl nan ngaih zungzal bantukin a ti. As you have always obeyed a ti kha nawl a ngaimi ṭha ten Khrihfabu chung i Paul nih a dawt tukmi hna, a tlaihchan tukmi hna, Paul zong a daw tukmi zumtu khamhnak a co cangmi an si ti hi kan fian lo a si ahcun mah kha khamhnak hi kanmah ten kan i zuam lai kan hmuh lai ti bantukin vun i hrilhfiah a foi ngaimi Bible a si Paul bia he. Pahnihnak ah a fiantertu pakhat cu zeidah si ti ahcun nan khamhnak a tlin nakhnga ther le phang in ṭuan u timi work out a timi work out a timi nih cun zei nih khin dah cu work out cu a fianter ti ahcun caang 33nak i tunai i God works in timi Pathian nih nan chungah a ṭuan zungzal ko a timi cungah khan aa hngatmi a si. Pathian nih kan chungah a ṭuan ciami kan chung Pathian nih vailam cung i a lim ciami khamhnak a co cangmi kan sinak kha cucu kannih nih gym ah kan kal i workout kan tuah bantuk khan cucu kan khamhnak kha workout tuah ve ding Paul nih a kan chimhnak a si. Workout timi biafang rengreng cu thil pakhat khat lim a dih dongh tiangin kalpi khi a si cu. Ka te khin mirang rel mi cun rel kho law tu he hmaikum lei tu hnu kum hra hnu hrawng nan ka sawm ṭhan si ahcun ka rik biafang le mirang biafang telh ti loin vun chim khawh kaa zuam lai i kan thiam ruangah khan si lo, Pathian biatak kha kan fian khawh deuh nak ding a si ahcun tiah kan vun tenh chih lengmang nak kha si. Kan vun luan deuh nak zong kha kan ngaithiam u law. Cucu a um cangmi thil kha thil pakhat kha lim a dih dongh tiangin ṭuan chuah kha kha work out timi ṭuan tuah u a timi cu a si ti hi ka vun langhter duhmi cu a si. Cu ti a si ahcun nan khamhnak a tlin khawh nakhnga ṭuan tuah u a timi hi tutan kan Bible conference zongah kan chim lengmang mi he zeitindah aa pehtlaih i hi bia Paul nih a chimmi nih hin zeidah a chim duh ti hi kan vun zoh ta hmenh hna lai. Bible nih khamhnak a chimmi hi kan zoh tikah tutan ah hin zapi lungfian awk in ka vun ti ṭhanmi thil ti mi next slide khan khamhnak kong kan chim lio ah khan kan theih bantukin Paul nih khamhnak thawngṭha a chimmi hi a luancia i Bawi Jesuh Khrih nih kan ca i a tuahmi thil vialte a luancia zong kha aa tel dih kan rak ti. We have been saved from the penalty of sin. Sual dan tatnak chungin khamh kan si cang timi lim cangmi kong hi Paul nih a cawnpiak bakmi si. Cu ve bantukin khamhnak kong a chim tikah hin atu we are being saved from the power of sin. Atu khamhnak kong kan chim tikah hin sual dan tatnak in khamh kong kha si ti loin sual ṭhawnnak the power of sin chungin a kan khamh timi hi Paul nih a chimmi cu si. Cun pathumnak ah hmailei a tling te dingmi khamhnak kong kan timi cu we will be saved from the presence of sin. Sualnak hrimhrim um ti lo i a tlingmi khamhnak kan hmuh te ding caan kha a hngakmi kan si. Paul nih khamhnak kong a chimmi hi a luancia khamhnak kong a chim caan um i atu i khamh lio cu amah mi sual ṭhawnnak chungin khamh cu amah mi kan sinak kong zong a chim caan um i hmailei a tling te dingmi sunparnak a kan pek te lai dingmi khamhnak kong a chim caan zong khi a um i cucu Cathiang kan rel tikah khamhnak kong a vun phanh tikah lungfim ten kan rel a herhnak cu a si. Atu i Filipi dal hnih cang 12 in cang 16 i kan relmi hi atu present salvation kong sual ṭhawnnak the power of sin chungin khamh cuahmah mi kan sinak kong Paul nih a chimnak zawn a si ti hi ka hin kan vun fian a si ahcun a vun tluang ngai ko lai tiah ka ruah. Bawi Jesuh Khrih nih a lim cangmi khamhnak he khan zeihmanh aa kalhnak um lo i nihin ah sual ṭhawnnak chungin khamh cuahmah mi kan sinak kong Paul nih a chimnak a si ti hi kan theih si ahcun hi Baibal caang nih hin kan lung a kan tuai lai lo i nihin thawk cun kan lung zong hi a fiang lai i kan ca hin a ṭha tukmi sullam ngei lai tiah ruahchannak ka ngei. Pathian nih hin Paul nih a chimmi cu cunglei in hin van in hin a kan zoh sawhsawh lo. Kan chungah rian a ṭuan zungzal a ti. A chimmi te kha ka rel ta lai mu. Pathian tinhmi kha nan zulh nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih khawh nakhnga ti cu lungthin zong nan ngeih khawh nakhnga phundang in kan chim si ahcun a duhnak tuah duhnak kan ngeih khawh nakhnga ca zongah amah kha a duhnak kha kan tuah taktak khawh nakhnga ding ca zongah Pathian hi kan chungah rian a ṭuan zungzal ko timi kha Paul nih ka hin a vun kan chimhmi ruang a kan chimhmi cu si. Cu ruangah dawkaw conference chung vialte zongah zeitik caan poah ah Paul cawnpiaknak kan chim tikah hin Pathian vel kong fak ngai in kan chim lengmang nak hi si. Amah nih hin kan chungah rian a ṭuan lengmang timi hi kan chim zungzal mi si. Ka zawn hin Paul nih next slide please. Ther le phang lengmang in a ti tikah hin khi zeipi dik a vun lo i ti kha ther le phang lengmang in a timi kha khi zei kan ti lai mi hrem a hmangmi hna mi thah a hmangmi hna khi kan ṭih hna i kan ther kan phan bantuk phun khi a vun chuak kho ther le phan timi kha mah ruang khan biafang kha ka vun langhternak kha si trembling fear fear timi cu kan theih bantukin bawipa ṭih si lo mei ṭihzah Khakha Paul nih ka hin dantat a hmangmi, hrem a hmangmi, thah a hmangmi hna, Kawlram te hna ralhrang kan ṭih hna zan i uico bo paoh i ther le phang in kan um hi lukup ṭha zuan paoh in ka ther peng keimah zong ka si US ka phanh kan kum khat chung hi ka ther peng mah kha Kawlram in ka rat tik ah khan Ther le phang in a ti tikah hin zeidah a chim duh kan ti si ahcun pakhatnak cu a thiangmi le a lianngan tukmi Pathian khakha kan chungah a um cang caah hin cu kan chungah Pathian Thiang Thlarau a um timi upat hmaizahnak he awe and reverence kan ti lai. Cucu aw Pathian a lianngan tukmi a thiang tukmi Pathian ka chung a um cang i kei cu cahcun hi ka nunnak ka pum hrimhrim hi aw ti ralring ngai upat hmaizahnak he nun khi cucu pakhatnak ah a chim duhmi a si. Pahnihnak ah mah derthawmnak i hngalin thawngṭha he aa tlakmi nun ning in nun a biapit tuknak hi ruat buin nun hi chim duhmi a si an ti. Zeicah Paul nih dal khat atu Filipi dal khat cang 20 le cang sarihnak khan Filipi cakuat vialte a hramthok tiang in a dongh tiang i a muru a chim. Zeidah chim tiah cun ka rel hmanh lai. A biapimi cu hitu hi a si a ti. Khrih thawngṭha nih si hna seh ti an duhmi hna kha nan nuncan a si awk a si a ti. Khakha Filipi thiamsang pawl nih an zoh lengmang i mi hihi Filipi cakuat i a muru bik si an ti. Thawngṭha he aa tlakmi nun ning in nun hi zeitluk in dah biapit the seriousness ti the seriousness kha the seriousness of responsibility thawngṭha he aa tlakmi nun ning in a life worthy of the gospel kha thawngṭha a ngan tukmi a sunglawi tukmi he aa tlakmi nun ning in nun zeitluk in dah vei ah khi a biapitnak seriousness kha a sawhsawh a si lonak kha ruat buin nunnak kong kha chim duhnak si an ti. Pathumnak ah Bawipa pekmi rian ka tlamtlinh lo ahcun ka Bawipa he aa lawm sual lai lo i a ngaihchia sual lai ti i ralring tein obedient respect ralring tein upatnak he kan nun caan hman ding kha ka hin chim duhnak a si ti an ti. Cucaah cun Paul nih hin tu chun ah hin ICBC Khrihfabu zong pakhatnak ah a kan zuamcawhmi cu kannih tah kan khamhnak a tlinnak hnga ther le phang in kan ṭuan maw ti hi si ko cu. Kan khamhnak a tlinnak hnga ther le phang in kan ṭuan taktak maw? ICBC zong kum 20 le kum khat chung kan um i US Khrihfabu lak zongah hmasa pawl kan si, a ngan bik pawl kan si, CBC USA zong a khuh chilh dih tu mifim lawngte, cathiam lawngte, a mi mak lawngte umnak si kan ti lio ah hin a biapi tukmi kan khamhnak a tlinnak hnga ther le phang in kan ṭuan maw ti hi Paul nih pakhatnak a kan halmi cu si. Kan chungah rian a ṭuanmi Bawipa hi kan upat kan hmaizah maw? Thawngṭha he aa tlakmi nun ning in nun zeitluk in dah a biapimi thil le a nganmi thil si hna hi kan ruat lo tuk sual maw ti hi. Bawipa khinhmi rian hi ka tlamtlinh sual lai lo, ka Bawipa hi a ngaihchia sual lai tiin ralring te le i biatak tein Bawipa rian kan ṭuan maw? Khrih salṭha kan si maw ti hi pakhatnak ah Paul nih a kan zuamcawhmi a si. Pahnihnak ah caang hleilinak zei rian nan ṭuan hmanh ah phunzai lengmang lo le bia i al lo lengmang lo in ṭuan u a ti. Kan khamhnak caah kan ṭuan kan ti tikah hin thil ngan pipi caan khatkhat ah hmunhma pakhat khat ah a lian ngan tukmi thil va tuah theng khi chim duhnak a si lo. Tahchunhnak ah khamhnak ka co cang vun ti i kei cu khamh cangmi ka si ti i hawi he aa lo lo tuk pin i thuamh i aih le mit au le ṭhutdir le mi nih zong a nih lo phunphai kei cu ka piangthar cang ti pungsan i khuazei maw ti um zong khi a va si lem lo. Civui ngan pipi thengmang i conference ngan pipi thengmang i phundang ngai in pi kong tuk in tehte va khan lengmang zong khi a va si theng lo. Zarhpini caan thengmang i phundang tuk in hlasak le valam phun le saṭal va thoh tuk zong khi a va si theng lo. Zei rian nan ṭuan hmanh ah nan inn chungah, nan coka ah, nan innpi ah, nan ihnak khaan ah, nan company ah, nan office ah, nan sianginn ah, nan rianṭuannak si-inn ah kha nan ṭuanmi zeizong vialte ah khan phunzai lengmang lo te le bia i al lengmang lo tein ṭuan u. Kha khan a lang dingmi a si ti hi Paul nih a kan chimhmi cu a si. Phunzai timi rengreng hi phunzai le bia al hi zeidah si kan ti si ahcun grumbling timi gongosmus an ti. A rengreng ah lenglei in va phunzai tuk lo zong ah khin chunglei in rak tlok ngai khi aa tel cu. Chunglei ah khi pasup pasup te zai lengmang, rian ṭha ṭuan zong ah zai lengmang, i pumpek deuh zong ah zai bu peng in i pumpek. Mah kha bantuk biafang kha si kha kha zai a ṭha lo ngai. Zai a ṭhat lo tuknak cu Korin cakuat pakhatnak dal hra caang hranak khan Paul nih zeiti Israel mi hna kha ramcar chung i an kal lio ah khan a cheukhat kha an zai lengmang i an phunzai tuk i zeisi thihnak vanmi a ra a thah hna ti cu a thah bakin mu phunzai a ṭhat lonak mu phunzai tuk hi thihnak si. A phunzai deuhmi cu nan ni deuh tinak si. I bia i al lengmang a timi disputing zong hi khakha phunzai chunglei ah a um lengmang mi chunglei i ti leng ah chuah tikah kha pawl kha bia alnak kha chuak i cucu Khrihfabu ah lungrualnak a ve a hrawktu a si. Phunzai lengmang bu le bia i al lengmang bu cun zeitluk kan ngan zongah zeitluk kan rum zongah thil pipa tuah khawh a si bak lo, rianṭuan khawh a si bak lo, i hruai khawh a si bak lo ti hi cucu a tak in kan hmuhmi a si. Cucaah cucu Jesuh Khrih lungput he aa ralkah tuk ti kha dawkaw Paul nih a langhter duhmi si cu a cung i a chimmi kha. Jesuh Khrih cu a hmaika vailam cung thihnak um ko nain dawkaw cu zong cu dai tein phunzai lo tein phunzai lo tein dai tein vailam cungah a thi. Zeicah? Pathian program ah khan aa ap. Khrihfabu zong hin kan i pumpek deuhdeuh, kan zai deuhdeuh a si ahcun kanmah zong chunglei taktak ah kan tem i kan rianhmi hna, rian kan ṭuanpiakmi hna zong an tem, kan zai a thei lengmangmi hna zong an tem, thil ṭha kan tuahmi vialte kha kan phun kan zainak nih a hrawh ṭhan dih. Cu ruangah dawkaw Paul cawnpiaknak a biapi tukmi cu zahan nizan zong i kan chimmi kha doing hi a si hmasa lo ee, becoming a si hmasa ti kha kan chim lengmangmi si. Nangmah hrimhrim kha Thiang Thlarau nih a hruaimi, Jesuh Khrih he aa hawikommi, Thlarau he hawikomhnak a ngeimi na si taktak hnu ah khan na ṭuan ning dan kha doing kha a hmaan i na phunzai ti lo, naa lawm, na tuahmi te khan lungdai tein na tuah i mah tikah an hmutu hna zong thazaang an la an i lawm ti hi ka hin kan vun hmuh colhmi cu si. Filipi khua Khrihfabu zongah khat le khat an i pehtlaihnak lungrualnak a hrawktu bik hi pakhat aa telmi cu hi phunzai le bia i al hi a si ti hi a fiang. Phunzai lengmang buin zei thil pipa hmanh tuah khawh a si lo. Atu zong ah hin Paul nih pahnihnak ah a vun kan halmi cu na phunzai tuk ve sual maw ti hi Paul nih a kan halmi cu si. Na lung chungin ta leng langpin bia na al len lo nain na lung chungin na phunzai tuk sual maw? Na Khrihfabu hruaitu hna kongah na zaitu a tam deuh tuk sual maw? Music tumtu hna le hla hruaitu pawl kongah na zai a tam deuh tuk sual maw? Thawngṭha sau deuh ruang hna ah na zai duk tuk deuh sual maw? A fel deuh lomi member pawl kong na ruah hna na zai tuk sual maw? Na nunnak in na tonmi thil kong ah na zai tuk maw? Na chungkhar zongah na zai tuk deuh maw? Cucu kan i hal a herh cang. Paul nih a kan cawnpiakmi cu zei na tuah zongah phunzai lo tein tuah. Pathian hi rian a ṭuan ko dah kaw, na zum lo dara zia na zai lengmang. Pathian nih a ṭhami hi a ṭuan ko. Ca cun zeicahdah na zai lengmang? Zeicahdah bia na nih al lengmang? Ti kha Paul nih pahnihnak ah a kan zuamcawhmi cu si. Pathumnak, vawlei ah arfi bangin ceu u a ti cang 15 le cang 16nak mu. Hrokhrolnak hrokhrolnak le ṭhatlonak in a khatmi chan ah hin sualnak ngei lo le a thiangmi si u law Pathian fale bantukin nung u. Nunnak bia nan pek hnanak ah hin an lakah arfi bangin ceu u a ti. Phunzai lo le bia i al lo tein rianṭuan a kan fialnak cu sualnak ngei lo le a thiangmi kan sinak hnga caah a si. So that a ti cu Mirang in you may be blameless and innocent children of God without blemish. Sualnak ngei lo blameless bak a ti ko. Mah cu zeidah si tiah cun Khrihfabu chung kan i pumpeknak rian kan ṭuannak ah hin lenglei hrimhrim in kan nun zohnak in mi nih sual phawt lengmang awk khin kan um ding a si lo ti khi si cu. Mi nih sual phawt lengmang awk in kan um ding a si lo lenglei hrimhrim in ti khi a chim duhnak si ko. Innocent a timi zong hi chunglei sincerity of heart chunglei thianhlimnak kha si. Chunglei lungthin thianhlimnak, chunglei zongin mi nih hmuh khawh lomi chunglei zongin thiannak ah khan kan ṭhan awk a si. Mi nih hmuh khawhmi lenglei zongin sual phawt awk lengmang in na phun na zai lengmang bia na al lengmang ahcun mi nih sual an in phawt ṭhan lengmang. Kha bantuk khan lenglei zongin sual phawt awk um loin um u tiah Paul nih a ti. Hiti ka ti tikah hin maw, ah ti si ahcun ziah hodah cuticun sual phawt awk um loin a nungmi cu um kho lai tiah nan thinlung chungah um ko lai. Paul nih a chim duhmi kha a chim duhmi tiang te lawng kha kan ruahpiak hau. Lenglei zong in mi nih ti lengmang awk in sual phawt lengmang awk in um lo ding kha a kan fial bakmi si ko cu. Cun chunglei a lang lomi zongah thianghlim ten lungthin thiang ten kan umnak kha Paul nih a kan fial lengmangmi a si ti hi ka hin pathumnak ah kan vun chimmi si selaw Paul nih amah chan cu zeitin dah ti hrokhrolnak le ṭhatlonak in a khatmi chan a ti. Cu chan ahcun Paul nih zeitin dah ti arfi bangin ceu u a ti. A ṭhat ning hi hrilhfiah cian a kan lehpiak cu shine as light in the world. Zeicahdah hrilhfiah cian ka ti ti si ahcun mi hi light timi Phosphorus timi hi light timi Greek nih light an timi si sawh phos timi si sawh si lo. Genesis dal khat nak i Pathian nih van le vawlei zeizong vialte a ser lio i light a timi ceunak ngan pipi pawl nika thlapa arfi te pawl a ser hna i luminaries timi khi ceunak ngan pipi nika thlapa arfi te hna pawl bantuk khi khi bantuk hin ceu u a timi si. Phayawng line ceu sawsawh bantuk khi chim duhmi si lo meifar ceu sawsawh bantuk ceunak khi chim duhmi a si lo ti kha ka vun langhter duhnak cu si. Nika thlapa arfi bantuk in ceunak hram ceunak kengtu vawlei a ceuhtu nan si awk a si ti hi Paul nih cucu Filipi khua zumtu hna a vun chimhmi hna cu si. Zeitindah cucu kan ceu khawh lai amah Paul lila nih a ti ko. Tunai zongah hla kan Khrihfa hlabua kan sak kha nunnak bia kha kan i ken lai by holding fast to the word of life. Nunnak bia kha kan i tlaih lai lo mei Pathian bia kha kan i tlaih lai. Cuticun dakaw vawlei caah vawlei cu kan ceuh khawh lai cu vawlei caah ceunak phortu ceunak kengtu kan si khawh lai cu a ti. Kan ceunak cu nunnak thawngṭha bia fek tein kan i tlaih i a muimi vawlei ah cucu kan phuannak thawngin kan ceunak cu a si lai ti hi Paul nih a chim. Nihin nihin ah tin ta kan nih cio zong hi Khrihfa kan sinak a sau cang si kaw cheukhat cu kum 60 leng Khrihfa si cangmi zong kan um lai. Kum 70 leng si cangmi zong maw kan um lai. Kum 15 maw kum 20 maw. Nihin ni ah hin ceunak a phortu kan si maw si lo. Muihnak a chuahpitu vawlei a muihtertu dah kan si timi hi a biapi taktak. Nang he naa hrin ṭhan taktak maw khawmh na fiang taktak maw tiah kan i tiah cun kan i si dih lai cu a ruang cu naa hrin ṭhan lo ti cu hmanh pasal cio kan duh cio lo cu. Cun kan i sik dih lai ca hin nan zeitindah kan i hal khawh tiah cun ceunak na phor maw? Muihnak dah na phor? Cucu ka hin Paul nih a kan zuamcawhmi a si. Biatlang vun kawm tuah hna usih law biatlang kawmnak in kan chim si ahcun a tawi biknak cun Paul nih hika zawn nih a kan sawmmi hi vailam in vawlei ah tiah from cross to cosmos tiah kan ti khawh. Zeicah kan relmi hnulei ah khan ummi cu Bawi Jesuh Khrih vailam cung thihnak in aa thawkmi si atu kan chimmi kha Bawi Jesuh Khrih vailam cung thihnak in zeidah dongh vawlei ah arfi bangin ceu u timi kong a si. Cun vailam in vawlei ah ceu ding kha Paul nih a kan chimhmi si. Khrihfa hi vawlei ah hin passive quietism an timi hna pawl zei let go and let God um ko seh Pathian nih tuah ko seh ti thlahuar in a ṭhu sawhsawhmi hi Paul cawnpiaknak a si lo ti hi vun chim ka duh. Cucu Pathian nih tuah ko seh, va um ko seh ti a ṭhu sawhsawh ding kan si lo. Vawlei ah hin Pathian hi kan chungah a ṭuan cangmi ruangah hin cucu work out a tuah ding kan si. Leng ah chuak lakin a dih dongh tiang cucu a ṭuantu ding rian kan ngei ti hi cucu Paul nih a kan chimhmi a si. Kan ṭuan cu kan chungah Pathian nih a ṭuan ruangah a si ti hi tu chun ah kan chimmi cu si. Phunzai kan ngol cu Phunzai kan ngol cu ceunak phortu kan si khawh nakhnga caah a si. Kan phunzai lengmang bia bia kan i al lengmang si ahcun ceunak hi kan phor kho bal lai lo. Nunnak bia fek tein kan i tlaih a hauhnak cu nunnak bia fek tein kan i tlaih a hauhnak cu vawlei nih ceunak a hmuh khawh nakhnga caah a si ti hi cucu Paul nih nihin ah a kan chimmi cu si. Cucaah cun Khrih ah nu le pa u le nau hawidawt vialte hna tukum kan Bible conference hi tuzan dih in cun a dih cang lai thaizing in cun kan cawnmi a tam ngai kan philhmi a tam ngai lai ti cu a fiang. Nain hi thil tal hi cu i seh chih hna i cinken hna usih ti ka duh ngaingai. Paul nih a kan chimh bantukin Pathian pekmi khamhnak kan chung a um cangmi hi chuak lakin a dih dongh tiang ṭuan ding hi Paul nih a kan sawmmi cu si. Cucu work out a kan tuahtermi cu a si. Cu khamhnak chung nunnak lamthluan ah phunzai le bia i al lengmang hi ngol deuh tuah hna usih law kan hngal hna lo maw ka cu pastor te zong hamah kong pakhat hmanh kan i ruahmi um lo. Bible kha ka chim bia si. Phunzai le bia i al lengmang hi vun ngol deuh tuah hna usih law nunnak bia fek tein i tlaih i vawlei ceunak pek ding rian kan ngeihmi kong tu hi zeitindah hi nunnak bia hi fek tein kan i tlaih lai i vawlei hi ceunak kan pek lai ti tu hi tam deuh in kan ruah ahhin zeidah lawh hnga ti hi Paul nih tu tuchun ah zumtu vialte a kan zuamcawhmi a si. A ṭhami um si ahcun Bawipa sunparnak caah si ko seh. Baibal ca ka vun rel lai i Salm fung 129 relnak 105 chungah kan hmuhmi bia te kha si. Na bia cu ka ke caah mei-inn a si, ka lam caah ceunak a si. Na bia cu ka ke caah mei-inn a si, ka lam caah ceunak a si. Pathian bia kan ke caah mei-inn, kan lam caah ceunak a simi mi tampi nih kan rel khawh nakhnga ding caah atu ah hin kan si khawh tawk in kutsap bu tein Pathian sinah pe chan hna usih tiah kan sawm hna. Pathian sinah thla kan cam lai. Lianngan bik sertu Pathian, hi thawhṭhan ni sunglawi hi vawlei cung pi in Bible Sunday tiin nangmah thangṭhat ni le caan a si. Atu zongah ICBC na Khrihfabu nangmah thangṭhatnak hmun ah kan ra i atu caan ah hin kan ke caah mei-inn a simi na bia, kan lam caah ceunak a simi na bia, mi tampi nih vawlei cungah an rel khawh nakhnga ding ca le an nunnak ah na rian ceunak an hmuh khawh nakhnga ding caah atu ah hin Bawipa kan ngeihchun te thlua na kan chuahmi pek kan i tim cang. Hi chawva kan in pekmi hi na bia a karhtertu ding le vawlei cungah ceunak a tluntertu chawva nangmah nih canter ko tiah kan i nawl. Kan zeizong vialte nang kut ah kan in chanh. Khamhtu Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Atu ni hi Bible Sunday si nain kan nih kan rak sak dingmi hi Bible he ai Bible he aa tel lo ka ti ko lai. Vawlei cungah hin caan tawite khualtlawngmi lawngte kan si. Thaizing he hei phan ti hlah usih law na chungkhar he na dawta manh hna hnga maw timi hla kha si lai i caan tawite kan khualtlawnnak ram ah hin kan chungkhar he daw hna usih law amah Pathian Khrih Pathian sawm bu te khan caan hmang hna usih law kan nun mah ṭihzah bu te khan nung hna usih timi kha si lai i thaizing phan ti hlah law timi kha si lai. Thaizing hi hei phan ti hlah law na chungkhar nih na dawtnak an thei ta manh hnga maw? Nihin hi na caan dongh ni hei si sual sehlaw chungkhar ah dawtnak he caan hmang man loin maw dawtnak leiba ngei bu in na liampi ko lai. Thaizing kong theimi zei kan ngei lo. Thaizing ah thil tampi cu aa thleng kho. Thaizing kong tlaitu he nun hman i zuam. Second tin Jesuh Khrih sawm zungzal. Thaizing hi hei phan ti hlah law ni cungah sual ngaithiam loin maw na liampi lai nihin hi na caan. fahter in le mi ngaihchiatter buin lungchirnak ngei loin maw na liampi ko lai. Thaizing kong theimi zei kan ngei lo. Thaizing ah thil tampi cu aa thleng kho. Thaizing kong tlaitu he nun hman i zuam. Satan tin Jesuh Khrih sawm zungzal. Hei phan ti hlah law zungzal nunnak khamnak co loin na liam sual hnga. Nihin hi na caan dong ni ei si sual selaw Jesuh daw man lo le a caan um man loin vawlei tleichan tak buin na liam tak sual lai. Thaizing kong theimi zei kan ngei lo. Thaizing ah thil tampi cu aa thleng kho. Thaizing kong tlaitu he nun hman i zuam. Second King Jesuh Khrih sawm zungzal. Caan ṭha hngak in na caan ṭha liam hlan ah na chungkhar ah dawtnak langhter ta law lungthum in na thinlung cu sersiam ṭhan. Jesuh kan dawt kan nun nih an herh e. Thaizing kong theimi zei kan ngei lo. Thaizing ah thil tampi cu aa thleng kho. Thaizing kong tlaitu he nun hman i zuam. Second King Jesuh Khrih sawm zungzal. Sawmnak pe ko seh. Zapi caah thlacamnak kan ngeih hlan te ah hin kan Khrihfabu nih kan tuah tawnmi October thla i a chuakmi hna zaangfahnak tein na van kan dirpiak nak lai. Van i sawm hna. Tu thla chuakmi paohpaoh kha ma kan dirpiak ta u. Kan i lawm. Happy birthday. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Cun October thla ah ai thin ṭhitumnak a tuahmi October thla ah anniversary a hmangmi nan um maw? Ma kan dirpiak ta u law. Kali ah hin pakhat si hi ka hnu le kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh law kum saupi tiang nuva pumkhat sinak lunglawm tein a hmangṭi khomi na sinak lai thluachuah in pe ko hna seh. A si ahcun thlacam hna usih. Liannganmi Pathian na sinah kan i lawm. Tuchun Nangmah kan thangṭhatnak ah Bawipa nangmah nih na kan umpi, nangmah nih lam na kan hruai i na sin a rami lunglawmhnak, hnangamnak, daihnak na kan pek ruangah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Cu lawng si rih lo Bawipa, kannih Khrihfabu nih kumpi kum khat hrangah kan i tinhmi Bible Conference zong hi kan lim cuahmah i tluang tein nangmah nih lam na kan hruai ruangah Bawipa kan i lawm tuk tiah tuchun ah na sinah lunglawmnak bia kan chim. Cu lawng si rih lo, na fapa, na salpa, Saya Hrang Lian Thang zong nangmah nih thlaw na chuah i Bawipa, nihin ni caan ah khuaruahhar in na hman ruangah na sinah lunglawmnak bia kan chim. Hmailei a nunnak ah, hmailei na rian a ṭuannak ah nangmah nih thluachuah pe rih, fimnak pe rih, a nunnak zohkhenh rih law nangmah nih cawisang rih ko tiah na sinah thla kan cam. Na ram, na miphun ca le na rian nikhat hnu nikhat Bawipa a kauh nakhnga na na salpa hi hmang ko sawh ti zong thla kan cam a si. Ni ni caan ah Bawipa kan pastor le hrang cun kan staff kan zapi te hrang zongah thla kan cam a si. Khrihfa bupi an hruainak ah nangmah nih fimnak pe hna law, thlarau lei thazaang pe hna law, cuticun hi Khrihfa bupi hi nikhat hnu nikhat nangmah he na Fapa Jesuh Khrih muisam ai lomi Khrihfa bupi sinak lei ah a hruai khotu pastor le an sinak hnga thluachuah rak kan pekpiak ko sawh. Cu lawng si lo, zung lei he pehtlai in staff rianṭuantu tampi kan um. Cun department nubu siseh, mino siseh, literature lei siseh, CE lei siseh, mission lei siseh, nunphung le zatlang lei siseh, hi vialte rianṭuannak ah hin Bawipa an i pumpeknak hi nangmah nih rak kan philhpiak hlah. Nangmah nih lamhruai law thluachuah rak kan pekpiak ko sawh. Kannih Khrihfabu caah thluachuah phurtu dirhmun ah hin chia hna law nangmah nih Bawipa an tuahmi zeizong vialte ah hin na umpi hna i an thinlung an ruahnak thluachuah na peknak lai thla kan cam a si. Maw lianganmi Pathian, cu lawng si rih lo, ni ni caan ah hin kannih Khrihfabu chungah rianṭuantu tampi na chiah hna i a cheukhat company ah a ṭuanmi, a cheukhat mah le business tein a ṭuanmi kan um i hi vialte rianṭuantu hna zong hi nangmah nih an rianṭuannak ah thluachuah rak kan pekpiak law lam rak kan hruaipiak ko sawh. An rianṭuan tik zongah hin Bawipa, hi vawlei cung lei hoih zoh lawng in ṭuan si loin hi rian hrimhrim hi Bawipa rian a si ti lungput in ṭuan zia a thiam i nangmah rian an ṭuannak zongah nangmah upat zia thiam bu tein a ṭuanmi an si khawh nak lai nangmah nih thluachuah rak kan pekpiak sawh. Bawipa kan Khrihfabu ah siangkaimi tampi kan fale an um. An siangkainak ah nangmah nih lamhruai hna, thluachuah pe hna. An sia siamah le hmai ah mithmai ṭha nangmah nih pe hna. An cacawnmi hi an thiam i Bawipa an theih khawh nakhnga fimnak zong nangmah nih kan fale hi rak kan chappiak rih tiah na sinah hin thla kan cam a si. Maw lianganmi Pathian, hmailei ah hi kan fanu kan fapale hi kan Khrihfabu nih kan i bochan i kan miphunpi nih kan community nih kan i bochan khawh nakhnga an nunnak hi atu tein Bawipa nangmah nih rak kan sersiam piak law lam rak kan hruai piak law an thinlung chungah na chiahmi nangmah ṭihzahnak thinlung tein an ṭhannak lai nangmah nih thlaw rak kan chuahpiak rih ko sawh. Maw lianganmi Pathian nih ni caan ah vawleicung si bantukin Bawipa ngaihchiatnak a tongmi innchungkhur khar zong kan um. Bawipa nangmah hi hnemtu na si i Thiang Thlarau Pathian nangmah nih a ngaihchiami hna thinlung ah hin Bawipa rak kan hnempiak ko sawh. An mitthli Bawipa rak kan hnawhpiak ko sawh tiah thla kan cam si. Kannih kanmah Khrihfabu zong nih hin cu a ngaihchiami hna hi Bawipa nangmah pum chungah pumkhat kan si bantukin Bawipa a hnemh zia a thiammi, dirkamh zia a thiammi pumpak siseh Khrihfabu pin siseh kan sinak lai nangmah nih thluachuah rak kan pekpiak rih ko sawh. A dam lomi hna Bawipa kan um. Bawipa nangmah nih damnak tlamtling na sin i rami si i nangmah nih damnak rak kan pekpiak ko sawh. Ni ni caan ah Bawipa thinlung lei a zawmi hna kan um. Bawipa kan ruahnak a ṭumchukmi hna kan um. Hi vialte zong hi nangmah a theitu na si i na kut chungah kan ap ko. Nangmah nih thazaang thar rak kan pekpiak ko sawh. Maw liannganmi Pathian, na sinah lunglawmnak bia kan chim. Ni ni caan ah hin hi vawlei cungpi ah hin nangmah nih ICBC bantuk Khrihfabu na kan dirhpiakmi hi Bawipa na rian ṭuan ding le na miphun rian ṭuan ding le na min sunparnak le na ram kauhnak ding caah a si timi hi kan i fian i hi Khrihfabu pi zong hi nangmah nih na hman rihnak lai na sunparnak caah hin Bawipa thluachuah rak kan pe rih ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Bawipa, tuchun ah hin thlacam ding kan theih lomi, kan thiam lomi tampi um rih. Nangmah hi a theitu na si i kan cam khawh lomi, kan chim khawh lomi, Bawipa na sinah kan hal zia a kan thiam lomi hna tiang Bawipa nangmah nih van kan theihpiak law tuchun i na sinah kan halmi lawmhnak bia kan chimmi na sinah zaangfah kan i nawlmi vialte hi a hmuimi raithawinak bantukin rak kan cohlan piak ko sawh tiin na fapa Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa Pathian. Caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Zarhkhat chung Bawipa nih lam in hruai ko hna seh. A Thiang Thlarau nih in kilveng hna seh him tein nan tuah nan ṭuannak kip le nan kawlhawlnak kip ah Bawipa thluachuah a dongmi si cio u law Bawipa nih a rem a ti ahcun hmaizarh ah lunglawm tein kan i tong ṭhan te hna lai. Kan zapi kan dir lai thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. A dong bal lomi Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeihnak le Thlarau Thianghlim umpinak le fimchimhnak lamhruainak cu tuchun ah Bawipa a daw i Bawipa tlang thiang a rak chuakmi amah a thangṭhattu fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal tiang hmun zungzal ko seh.